Confiteor Deo Omnipotente, e voi, frate, sia portare in cogitazione, verbo, opere, omissioni, mea culpa, mea maxima culpa, ideo precor beata Mariam semper Virgine, omnes angelis et vos, frate, orare, Domine Deo. Miserator nostri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Popiežius sukalbėjo nuodėmių išpažinimą, konfiteor, lotyniškai, visos šventosios mišios, kaip suprantu, su tam tikrais intarpais, bet pačios mišios bus aukojamos irgi lotynų kalba, kuri tokioj vietoj turbūt ties vienyje visą šitą susirinkusią bažnyčią. Giedamas įžanginės priegiesmės. Baritonas Liudas Mikalauskas. Wstępuje śpiew Panie i zmienił się nad nami, kieruje muzyki litewskiej. Когда никому уделяют, и сакрамент он повинен. Chwała na wysokości Bogu.
pasaulio nuodėmes. Tu naikini pasaulio nuodėmes. Sėdi Dievo tėvo dešinėje. Deus, qui sacre legis omnia constituta in tua et proxime directione posuisti, da nobis ut tua percepta servantes, ad vitam meriamur pervenire perpetuam. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Artėja liturginių skaitinių metas, žodžio liturgijos kulminacija. Kas skaitys pirmąjį liturginį skaitinį? Pirmąjį skaitys Konstantas Lukėnas, daugelį metų dirbantis katalikiškoje žiniasklaidoje ir daugeliu tikrai pažįstamas įvairių katalikiškų žiniasklaidos priemonių bendradarbis. Iš išminties knygos. Bedieviai kalbėjo, šalin tą teisuolį, jis drumsčia ramybę, neduoda gyventi. Jis mums priekaištauja, mes teisę pažeidžia ir kaltina nuolat, mes laužą dorovę. Kokia čia teisybė, to jau pamatysim. Mes pasižiūrėsim, kuo baigsis jo dienos. Mat jeigu teisuolis tikrai sūnus Dievo, tai Dievas jį gintų, vaduotų iš priešų. Tad imkim jį bjaurot, gerai pakankinkim ir mes pamatysim, ar jis toks kantrutis. Ištirsim, ar tikras tas jo nuolankumas. Mirtim negarbinga, pasmerkim jį žūti. Juk sakęs yra, jis sulauksęs pagalbos. Tai Dievo žodis. Viešpats palaiko mano gyvybę. Viešpats palaiko mano gyvybę. Savo vardo garbei, o Dieve mane išvaduok.
kėsinas plėšikai, nė kiek nepaiso jie Dievo. Bet štai man padeda Dievas, viešpats palaiko mano gyvybę, džiaugsmingai aukas tavo aukosiu, šlovinsiu viešpatie aš tavo vardą, nes jis yra mielas. Iš Šventojo apaštalo Jokūbo laiško, mylimieji, kur pavydas ir savanaudiškumas, ten ir netvarka, bei įvairūs nedori darbai. Iš aukštybių kilusi išmintis pirmiausia yra tyra, paskui taikinga, maloninga, klusni, pilna gailestingumo ir gerų vaisių, neswiruojanti, nuoširdi. Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Najmilsi, gdzie zazdrość i żądza sporu, tam też bezład i wszelki występek. Mądrość zaś, zstępująca z góry, jest przede wszystkim czysta, dalej skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Owoc zaś sprawiedliwości sieją w pokoju ci, którzy zaprowadzają pokój. Skąd się biorą wojny i skąd kłótnie między wami? Nie skądinąd, tylko z waszych rządz, które walczą w członkach waszych. Pożądacie, a nie macie. Żywicie morderczą zazdrość, a nie możecie osiągnąć. Prowadzicie walki i kłótnie, a nic nie posiadacie, gdyż się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie, starając się jedynie o zaspokojenie swych żądz. Evangelijos skaitinys bus giedamas, jį atliks diakonas Evgenijus Uzinė. Prastai popiežius Pranciškus prieš Evangelijos skaitinį pasimilko ir pagerbė Evangelijų knygą, Dievo žodžio skaitinį. Laimina diakonas. Diakonas taip pat yra Jėzaus draugijos narys, jėzuitas, kaip ir popiežius Pranciškus. Parodoma visiems susirinkusiems Evangelijų knyga ir jie popiežius po skaitinio palaimins visus mišių dalyvius, kaip yra. Dabar iškilminga procesija nešama į skaitimo vietą.
Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Morkų. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Dal Vangelo secondo Marco. Chwała Tobie, Panie. Jezus i Jego uczniowie przemierzali Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był już w domu, zapytał ich: O czym to rozprawialiście w drodze? Lecz oni milczeli, w drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał 12 i rzekł do nich: Jeśli kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je między nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: Kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Atsisėdęs, jis pasišaukė 12 ir tarė: Jei kas trokšta būti pirmas, tebūnie paskutinis ir visų tarnas. Paėmęs mažą vaiką, pastatė tarp jų ir apkabinęs jį pasakė: Kas dėl manęs priima tokį vaikelį, tas priima mane, o kas priima mane, tas ne mane priima, bet tą, kuris yra mane siuntęs. Girdėjote Viešpaties žodį. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Ojciec Święty udziela teraz błogosławieństwa ewangeliarzom.
Święty Marek poświęca całą część swojej Ewangelii nauczaniu skierowanemu do uczniów. To tak jakby Jezus w połowie drogi do Jerozolimy chciał, żeby Jego uczniowie ponowili swój wybór, wiedząc, że to pójście za Nim przyniesie chwilę doświadczenia i bólu. Ewangelista opisuje ten okres życia Jezusa, przypominając, że trzykrotnie zapowiedział swoją mękę. 3 razy wyrażali swoje zdumienie uczniowie i sprzeciw, a Pan za każdym z tych 3 razów chciał przekazać im nauczanie. Właśnie usłyszeliśmy drugą z tych 3 zapowiedzi. Dalį savo Evangelijos mokymo skiria apaštalams. Jėzus tarsi sustoja pusiaukelėje į Jeruzalę norėdamas, kad jam priklausantieji atnaujintų savąjį pasirinkimą, pilnai suprasdami, kad ši mokinystė apima ir išbandymų, ir skausmų momentus. Evangelistas pasakoja tą Jėzaus gyvenimo periodą, primindamas, kad 3 kartus Jėzus pranašavo apie savo kančią. Jiegi tuos 3 kartus išsakė savo sutrikimą ir pasipriešinimą, bet viešpats visus šios 3 kartus norėjo jos mokyti. Ką tik girdėjome antrąją iš šių 3 Jėzaus kalbą apie savo kančią. Życie chrześcijańskie zawsze obejmuje chwile krzyża, które czasami zdają się nie mieć końca. Minione pokolenia były naznaczone czasem okupacji, udręką tych, którzy zostali deportowani, niepewnością dla tych, którzy nie powrócili, wstydem donosicielstwa, zdrady. Księga Mądrości mówi nam o prześladowanym sprawiedliwym, o tym, kto cierpi zniewagi i męki tylko dlatego, że jest dobry. Iluż z Was mogłoby opowiedzieć o tym samym, co usłyszeliśmy w przeczytanym przez nas fragmencie z własnego doświadczenia lub któregoś z krewnych? Iluż z Was doświadczyło zachwiania się Waszej wiary, ponieważ nie pojawił się Bóg, aby Was bronić? Ponieważ fakt, że wytrwaliście w wierze, nie wystarczył, aby zareagował On w Waszej historii. Kowno zna tę rzeczywistość. Cała Litwa może zaświadczyć o tym nie bez wzruszenia, by wymienić na przykład Syberię lub getta Wilna i Kowna. I może jednym głosem wraz z apostołem Jakubem w usłyszanym fragmencie jego listu powiedzieć: pożądają, zabijają, zazdroszczą, walczą i prowadzą wojnę. Visuomet veda per kryžių, kuris tuo metu atrodo, kad niekada nesibaigs. Praėjusios kartos yra išgyvenusios okupacijos įkarštį, kančią tų, kurie buvo tremiami, netikrumo dėl tų, kurie negrįžo, įskundimų ir išdavystės gėdą. Išminties knyga mums kalba apie teisųjų persekiojimą, apie tą, kuris patiria užgaulės ir kančias, vien todėl, kad yra geras. Kiek daug iš jūsų gali papasakoti pirmuoju asmeniu arba giminėje esančių istorijas apie tai, ką perskaitėme. Kiek jūsų matėte svyruojantį tikėjimą dėl to, kad Dievas jūsų neatėjo apginti, kad nepaisant ištikimybės jam, jis neįsikišo į jūsų istoriją. Kaunas žino, ką tai reiškia. Visa Lietuva tai gali paliudyti. Tai nukrečia šiurpas vien tik ištarus žodį Sibiras arba getai Vilniuje, Kaune ir kitur. Visi vienbalsiai su apaštalu Jokūbu gali pasakyti jo laiško, kurį ką tik girdėjome žodžiais.
kankina, žudo, pavydi, kovoja ir kelia karus. Ale uczniowie nie chcieli, aby Jezus mówił im o cierpieniu i krzyżu. Nie chcieli nic wiedzieć o próbach i udręce. A święty Marek przypomina, że byli zainteresowani innymi rzeczami, o które posprzeczali się, wracając do domu. Kto z nich był najważniejszy? Bracia, pragnienie władzy i sławy jest najczęstszym sposobem zachowania tych, którzy nie potrafią uleczyć pamięci swej historii. A być może właśnie dlatego nie godzą się także na zaangażowanie w pracę dnia dzisiejszego. I wtedy dyskutujemy, kto jest najbardziej błyskotliwy, kto był najczystszy w przeszłości, kto ma większe prawo do posiadania przywilejów niż inni. W ten sposób zaprzeczamy naszej historii, która jest chwalebna jako historia ofiar, nadziei, codziennej walki, życia spędzonego na służbie, wytrwałości w żmudnej pracy. Jest to postawa bezowocna i próżna, która rezygnuje z zaangażowania w budowanie teraźniejszości, tracąc kontakt z rzeczywistością cierpienia naszego wiernego ludu. Nie możemy być jak owi eksperci duchowi, którzy osądzają tylko z zewnątrz i spędzają cały czas rozmawiając o tym, co powinno się robić. Tačiau mokiniai nenorėjo, kad Jėzus kalbėtų jiems apie skausmą ir kryžių. Jie nieko nenori žinoti apie išbandymus ir kančias. Ir šventasis Morkus susirūpinę kitais reikalais, kad grįždami namo diskutavo apie tai, kuris iš jų yra didžiausias. Broliai ir seserys, valdžios ir garbės troškimas yra labai paplitęs gyvenimo stilius tų, kurie nepajėgia išgyti iš savo paties žaizdų. Ir galbūt todėl šiandien nenori įsipareigoti darbu. Todėl ir diskutuoja apie tai, kaip kas labiau sužibėjo, kieno praeitis buvo tyresnė, kas turi daugiau teisių nei kiti gauti privilegijas. Šitai paneigime mūsų istoriją, kuri yra garbinga kančiomis, viltimi, kasdienė kova, tarnystei sunaudotų gyvenimu, nuolatiniu sunkiu darbu. Tai sterilus ir tuščias požiūris dabarties kūrime neturėti kontaktų su mūsų tikinčios liaudies iškentėta realybė. Negalime būti kaip tie dvasiniai kabutės ekspertai, kurie vertina tik iš išorės ir visą laiką praleidžia kalbėdama apie tai, kaip reiktų daryti. Jezus, wiedząc, co myślą, zaproponował im antidotum na te walki o władzę i wyrzeczenie się ofiarności. Aby nadać powagę temu, co zamierzał powiedzieć, usiadł jak nauczyciel, zawołał ich i dokonał gestu. Postawił w środku dziecko, chłopca, który zwykle zarabiał drobne sumy, wykonując zlecenia, których nikt nie chciał wypełniać. Kogo postawi dziś w środek, tutaj, w ten niedzielny poranek? Kim będą najmniejsi, najbiedniejsi spośród nas, których winniśmy przyjąć w 100. rocznicę naszej niepodległości? Kto nie ma nic do dania w zamian, żeby wynagrodzić nasze wysiłki i nasze wyrzeczenia? Może są to mniejszości etniczne naszego miasta lub bezrobotni, którzy są zmuszeni do emigracji?
Może są to samotne osoby starsze lub ludzie młodzi, którzy nie znajdują sensu życia, ponieważ zatracili korzenie. W środku, to znaczy w takiej samej odległości, tak aby nikt nie mógł udawać, że nie widzi. Nikt nie mógł twierdzić, że jest to w gestii innych, ponieważ ja tego nie widziałem lub jestem zbyt daleko. Nie będąc protagonistami, nie chcąc być oklaskiwanymi lub pierwszymi. Pasiūlo jiems priešnuodį šių kovų dėl valdžios ir pasiaukojimo atmetimo akivaizdoje. Ir kad suteiktų išmintingumo tam, ką nori pasakyti, atsisėda kaip mokytojas, pašaukia juos ir atlieka veiksmą. Centre pastato vaiką, berniuką, kuris įprastai užsidirbdavo smulkiųjų, atlikdamas darbus, kurių niekas nenorėjo daryti. Ką čia šiandien, šį sekmadienio rytą, jis pastatys į centrą? Kas iš mūsų bus tie patys mažiausiai, patys vargingiausiai, kurie privalome priimti 100-osiose nepriklausomybės metinėse? Kas yra tie, kurie neturi nieko, ko galėtų atsilyginti, kad apmokėtų už mūsų pastangas ir mūsų savęs apribojimą dėl kito? Galbūt tai mūsų miesto etninės mažumos arba bedarbiai, kurie yra priversti emigruoti. Galbūt tai vieniši senoliai, o gal jaunuoliai nerandantis gyvenimo prasmės, nes yra netekę savo šaknų. Centre reiškia esantis vienodu atstumu taip, kad ne vienas negalėtų dėtis nematąs, niekas negalėtų teigti, kad tai kitų atsakomybė, nes aš nepastebėjau arba esu per toli, dovanoti save, netrokštant būti herojais, be aplodismentų, be norų būti pirmais. Là, nella città di Vilnius, W Wilnie rzeka Wilejka wpada do Wili, tracąc swoją nazwę i oddając swe wody Wili. Tutaj z kolei ta sama Wilia traci swoją nazwę, wlewając swoje wody do Niemna. O to właśnie chodzi, aby być kościołem wychodzącym, nie bać się wyjścia i poświęcenia. Nawet wtedy, gdy zdaje się nam, że się rozpuścimy, zagubimy się za najmniejszymi, zapomnianymi, żyjącymi na obrzeżach egzystencjalnych. Ale wiedząc, że to wyjście oznacza także w niektórych przypadkach powstrzymanie kroku, odłożenie na bok niepokojów i naglących potrzeb, aby móc spojrzeć w oczy, wysłuchać i towarzyszyć tym, którzy pozostali na skraju drogi. Czasem musimy zachowywać się jak ojciec syna marnotrawnego, który trwa w bramie, oczekując na jego powrót, aby mu otworzyć, skoro tylko przyjdzie. Lub jak uczniowie, którzy muszą się nauczyć, że kiedy przyjmuje się kogoś maluczkiego, to przyjmuje się samego Jezusa. Tenka aukoti savo vandenį ir netekti vardo įtekant į nerį. Čia Kaune yra tas pats. Neris praranda savo vardą atiduodama vandenį Nemunui. Tai mums kalba apie tai, kad būtume išeinanti bažnyčia. Nebijotume išeiti ir eikvoti save net tada, kai atrodo, kad tampame nematomi. Prarasti save dėl pačių mažiausiųjų, užmirštųjų, dėl tų, kurie gyvena egzistencijos pakraščiuose. Tačiau žinokime, kad tas išėjimas kai kuriais atvejais reikalaus sulėtinti žingsnį, palikti nuošalėje nerimą ir skubėjimą, kad išmoktume pažvelgti į akis, išklausyti ir palydėti likusį kelkraštyje. Kartais reiks elgtis kaip sūnaus palaidūno tėvui, kuris prie durų laukia grįžtančio, kad galėtų jas atverti, kai tik sūnus prisiartins.
arba kaip mokiniai, kuriems reikia išmokti tai, kad kai priimi mažutėlį, priimi patį Jėzų. Și apoi prin cuvânt, explicându-le Perché per catechismul. questo Dar oare Z tego powodu jesteśmy właśnie tutaj dzisiaj, pragnąc przyjąć Jezusa w Jego Słowie, w Eucharystii, w maluczkich. Przyjąć Go, aby pojednał naszą pamięć i towarzyszył nam w teraźniejszości. Tej teraźniejszości, która wciąż pasjonuje nas swoimi wyzwaniami, znakami, jakie nam pozostawia. noi, eu și Abyśmy dumneavoastră, szli facem za Nim apostoli la prima jako comunicare. uczniowie, ponieważ nie ma nic prawdziwie ludzkiego, co nie rozbrzmiewałoby w sercach uczniów Chrystusa. W ten sposób odczujemy jako swoje radości i nadzieje, smutki i lęki ludzi naszych czasów, zwłaszcza ubogich i cierpiących. Z tego powodu i dlatego, że jako wspólnota czujemy się prawdziwie i wewnętrznie solidarni z ludzkością tego miasta i całej Litwy i z jej historią, pragniemy poświęcić swe życie w służbie i radości i w ten sposób uzmysłowić wszystkim, że Jezus Chrystus jest naszą jedyną nadzieją. Tad būtent dėl to esame čia. Nekantraujame priimti Jėzų jo žodyje, Eucharistijoje, mažuosiuose. Priimti, kad jis sutaikytų mus su mūsų praeitimi ir lydėtų mus dabartyje, kuri savo iššūkiais ir savo ženklais mus nuolat įkvepia. Tad, kad sektume kaip mokiniai, nes visa, kas žmogiška, nėra svetima Kristaus mokinių širdžiai ir tokiu būdu jaučiame, kaip mūsų savastimi tampa džiaugsmas ir viltis, liūdesys ir sielvartas. Patiriami mūsų metų žmonių, ypač net turtingųjų ir visų prispaustųjų. Štai kodėl mes kaip bendruomenė tikrai ir giluminiai esame solidarius su žmonija, su šio miesto ir visos Lietuvos žmonėmis ir su jos istorija. Norime dovanoti gyvenimą tarnystėje ir džiaugsme ir tokiu būdu skelbti visiems. Jėzus Kristus yra vienintelė mūsų viltis. Drodzy Państwo, wysłuchaliśmy homilii Ojca Świętego. Dobiega ona teraz końca. I teraz będzie chwila ciszy, aby rozważyć to Słowo Boże, które nam przybliżał Ojciec Święty w swojej homilii, aby też nad nim wspólnie chwilę się zastanowić. Odwołał się Ojciec Święty do doświadczenia Litwy i narodów te ziemię zamieszkujących. Mówił, iluż z was mogłoby powtórzyć za Słowem Bożym dzisiejszym o swoich doświadczeniach. Mówi, cała Litwa może zaświadczyć o tym. Doświadczenie Syberii, a więc totalitaryzmu komunistycznego, doświadczenie getta, totalitaryzm faszystowski. Odwołał się Ojciec Święty do dnia dzisiejszego Litwy. Dzisiaj dostrzegalne pragnienie władzy, dominacji, do posiadania przywilejów. Nazwał to postawą bezowocną, która nie buduje teraźniejszości, która traci kontakt z rzeczywistością cierpiącego ludu. I spytał, kim są ci najmniejsi pośród nas, których trzeba postawić dzisiaj przed nami, których nam Bóg wskazuje. Mniejszości zamieszkujące tę ziemię, bezrobotni, starsi, młodzi. Te pytania dzisiaj nam stawia Ojciec Święty. Jesteśmy zaproszeni do wyznania naszej wiary.
Wierzę w jednego Boga. Bracia, ufając Bogu, który uczynił nas uczestnikami niezawodnej nadziei, wsparci wstawiennictwem świętych i męczenników litewskich, módlmy się z wdzięcznym sercem.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za święty Kościół Boży. Niechaj kierowany przez obecnego pośród nas papieża Franciszka prowadzi całe stworzenie ku Chrystusowi. Módlmy się o pokój na świecie. Niech będą uleczone wszystkie rany spowodowane wojnami, terroryzmem i wygnaniem. Obdarz ludzkość odważnymi, budowniczymi pokoju. Preghiamo per le autorità della Lituania e dell'Europa, possano insieme alle loro popolazioni costruire una casa aperta e ospitale. Módlmy się za rodziny. Niech będą szkołami jedności, miłości i miłosierdzia, a otwarte na dar życia niech będą przyczyną radości i nadziei dla świata. Módlmy się za młodych. Żyjąc wolni w prawdzie, niech mają odwagę do oddania swojego życia Bogu dla dobra braci. Módlmy się za wszystkich cierpiących. Niech każda ludzka słabość zostanie przemieniona przez doświadczenie paschalne dzięki sile modlitwy i sakramentów. Wysłuchaj, Ojcze, nasze prośby, które pełni zaufania zanosimy do Ciebie i sprawa, by wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny, patronki Litwy, przyniosło naszemu światu nadzieję uzdrowienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Rozpoczyna się teraz liturgia eucharystyczna. Zostają złożone dary na ołtarzu, dary ołtarza. Służba liturgiczna przynosi puszki, kielichy i słuchamy już pięknego śpiewu na przygotowanie darów ofiarnych.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie dary swojego ludu i spraw, aby w sakramencie Eucharystii otrzymał dobra, w które wierzy z całego serca. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z Wami i z Duchem Twoim. W górę serca wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. W swoim miłosierdziu tak świat umiłowałeś, że zesłałeś nam jako Odkupiciela Twojego Syna. On stał się podobny do nas we wszystkim oprócz grzechu, abyś mógł to w nas miłować, co umiłowałeś w swoim Synu. Przez Jego posłuszeństwo odnowiłeś przymierze, które zerwaliśmy przez grzeszne nieposłuszeństwo. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością wołając. Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna,
naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając Boże zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą, Bogu Rodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętym Kazimierzem, z błogosławionym Jerzym i Teofilem oraz wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Longinasa, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie.
Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała, przez wszystkie wieki wieków. Amen. Hanno luogo ora i riti di comunione. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Il diacono ha invitato tutti a scambiarsi un segno di pace. Questo invito è rivolto ai presenti, ma è rivolto anche a quanti sono in comunione di preghiera tramite la radio, tramite la televisione, tramite internet. E allora, mentre le immagini ci fanno vedere il Papa che scambia il segno di pace con i vescovi e i diaconi, abbiamo visto anche la Presidente della Repubblica che compiva questo gesto, anche noi cambiamo il nostro segno di pace.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Rozpoczyna się teraz, drodzy Państwo, Komunia Święta. Tutaj wszyscy będący na miejscu celebracji przyjmują tę komunię. I drodzy Państwo, wszyscy, którzy łączymy się w tej modlitwie duchowo, przyjmijmy również w sposób duchowy Pana do naszych serc. Prośmy, Panie Jezu, wejdź do naszych serc. Chcemy być z Tobą jedno. Napełnij nasze serca, napełnij nasze życie. Króluj, Jezu, w naszym życiu, w naszych sercach. Niech ta modlitwa, niech to skupienie towarzyszy nam teraz również w tym momencie Komunii Świętej. Pomimo odległości fizycznej możemy łączyć się właśnie duchowo wraz z Ojcem Świętym i z wszystkimi obecnymi na tej celebracji liturgicznej w Kownie.
Il Papa, durante la sua omelia, ha ricordato che la Lituania intera può testimoniare con brivido al solo nominare la Siberia o i ghetti di Vilnius e di Kaunas, tra gli altri, e può dire all'unisono con l'Apostolo Giacomo, nel brano della sua lettera che abbiamo ascoltato: bramano, uccidono, invidiano, combattono e fanno guerra. Sono verbi che richiamano momenti particolari.
Altro passaggio molto importante nell'omelia del Santo Padre è stato quando ha parlato del desiderio di potere e di gloria, che è il modo più comune di comportarsi di coloro, ha detto il Papa, che non riescono a guarire la memoria della loro storia e forse proprio per questo non accettano nemmeno di impegnarsi nel lavoro del presente. E allora, ha continuato il Papa, si discute su chi ha brillato di più, su chi brilla di più, chi è stato più puro nel passato, chi ha più diritto ad avere privilegi rispetto agli altri. E così neghiamo la nostra storia, che è gloriosa, ha detto il Papa, perché è storia di sacrifici, di speranza, di lotta quotidiana, di vita consumata nel servizio, di costanza nel lavoro faticoso. Ha continuato il Papa, Gesù, sapendo quello che pensavano, ha proposto un antidoto, e cioè ha messo al centro un bambino, un ragazzino che di solito si guadagna gli spiccioli facendo le commissioni che nessuno vuol fare. Chi metterà in mezzo oggi, si è chiesto il Papa, qui, questa mattina, questa domenica mattina, chi saranno i piccoli, i più poveri tra noi che dobbiamo accogliere a 100 anni dalla nostra indipendenza?
Keletą akimirkų tyloje praleiskime apmąstyti apie dovaną, kurią esame gavę. Dobiegła końca Komunia Święta i chwila dziękczynienia. Dzięki Ci składam, Panie Boże, Ojcze Wszechmogący, za wszystkie Twoje dobrodziejstwa, a zwłaszcza za to, że zechciałeś mnie dopuścić do uczestnictwa w Najświętszym Ciele Twego jednorodzonego Syna. Błagam Cię, Panie, aby ta Komunia Święta była dla mnie zbroją wiary, tarczą dobrej woli, umorzeniem wszystkich moich wad, wygnaniem wszelkich cielesnych pokus i wzrostem miłości, cierpliwości, prawdziwej pokory i wszelkich cnót. O to Cię, Panie, proszę. Bądź, Panie, w moim sercu. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, udzielaj nieustannie pomocy wszystkim, których posiliłeś swoim sakramentem, abyśmy dzięki sprawowanym misteriom doznali skutków odkupienia w naszym życiu przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Słowo pozdrowienia skieruje teraz arcybiskup Lionginas Virbalas, arcybiskup Kowna. Najdroższy Ojcze Święty Franciszku, w imieniu wszystkich wiernych Litwy dziękuję Ci za Twoją wizytę. Jak bardzo oczekiwaliśmy na to spotkanie. Wierzę, że jest to łaska, która pozostanie w naszych sercach i która uczyni jeszcze bardziej żywą Ewangelię Chrystusa w nas. Po przyjęciu chrztu ponad 6 wieków temu, Litwa zawsze była zjednoczona z biskupem Rzymu jako swoim pasterzu. Na tym placu 25 lat temu modlił się święty Jan Paweł II. Jego wizyta była niezmiernie ważna dla nas w tych latach odrodzenia, kiedy po okupacji przez ateistyczny reżim staraliśmy się podnieść i szukaliśmy drogi wolności. Duch odrodzenia jest konieczny nam również dzisiaj. Ojcze Święty, przybyłeś na Litwę do miejsca, które może wydawać się małym krajem na marginesach Europy. Ojcze, odwiedzając nieustannie tych, którzy są na marginesie, najsłabszych i najmniejszych, okazujesz, że szczęście nie zależy od miejsca geograficznego, który Bóg w swojej miłości daje każdemu i że tę miłość Bóg daje każdemu i że jedynym centrum jest Chrystus, aby wszyscy, którzy są z Nim, mieli nadzieję i abyśmy mieli przyszłość. Jezus Chrystus jest naszą nadzieją. Chcemy żyć tym orędziem i chcemy dzielić się nim z wszystkimi. Twoja wizyta dodaje odwagi nam, katolikom litewskim, do głoszenia z odwagą o świetle Ewangelii, do troski o rodziny, do mówienia do serc młodych, do tego, aby być blisko tych, którzy nie szukają tylko chleba, ale i sprawiedliwości i nadziei. Przed opuszczeniem, Ojcze, przed przyjazdem tutaj nawiedziłeś Dziewicę Maryję, patronkę Rzymu. Na Litwie czcimy z wielką miłością Matkę Bożą. W sanktuariach maryjnych jak Šiluva, Ostra Brama, Kalwaria i wielu innych miejscach. Wielu wiernych
biegnie, przynosząc swoje radości, zmartwienia i bóle ich życia i modlą się z ufnością, wiedząc, że będą wysłuchani. Powierzamy Matce Bożej Twoją wizytę i prosimy ją, aby towarzyszyła Twojej posłudze w kierowaniu Kościołem i jesteśmy z naszą modlitwą przy Tobie. Ojcze Święty, błogosław wszystkim obecnym. Niech Twoje błogosławieństwo dotrze do wszystkich synów Litwy i mieszkających tutaj na świecie i w kraju i na całym świecie. Były to słowa księdza arcybiskupa Lionginasa Virbalasa, metropolity Kowna. Widzieliśmy również dar w postaci kielicha mszalnego przekazany przez Ojca Świętego dla archidiecezji Kowno. Drodzy bracia i siostry, Księga Mądrości, którą usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu, mówi nam o prześladowaniu sprawiedliwego, którego sama obecność irytuje niegodziwców. Bezbożnik opisany jest jako ten, który uciska ubogiego, nie ma współczucia dla wdowy, ani nie szanuje starca. Bezbożnik uzurpuje sobie prawo, że jego siła jest normą sprawiedliwości. Chce sobie podporządkować najsłabszych, wykorzystać siłę w jakiejkolwiek formie, narzucać sposób myślenia, ideologię, dominujący kierunek debaty, stosować przemoc i represję, aby złamać tych, którzy zwyczajnie swoim codziennym, uczciwym działaniem, prostym i pracowitym i solidarnym życiem ukazują, że inny świat, inne społeczeństwo jest możliwe. Bezbożnikowi nie starcza czynić to, co się jemu podoba, kierować się swoimi kaprysami. Nie chce, aby inni, czyniąc dobro, uwypuklali ten sposób załatwiania spraw. W bezbożniku zło zawsze stara się zniszczyć dobro. Išminties knygoje, kurią girdėjome pirmajame skaitinyje, kalbama apie persekiojimą teisiųjų, apie žmogų, kuris pačiu savo buvimu yra priekaištas nedoriesiems. Nedoru vadinamas žmogus, kuris engia vargšą, nepasigaili našlės, net negerbė senelio. Nedorėlis mano, kad jo jėga yra teisingumo matas. Engti silpnuosius, naudoti jėgą bet kokią formą, primesti mąstymo būdą, ideologiją, dominuoti kalboje, naudoti prievartą ar represijas siekiant palaužti tuos, kurie tiesiog savo kasdieniu gyvenimu, garbingu, paprastu, darbščiu ir solidariu elgesiu skelbia, kad kitoks pasaulis ir kitokia visuomenė yra įmanoma. Nedorėliui per maža vien to, kad vedamas savo užgaidų daro, ką nori. Dar daugiau, jis nenori, kad kiti darytų gerą ir taip atskleistų jo elgesio užmačias. Nedorėlio blogis siekia sunaikinti gėrį. 75 anni fa, questa nazione assisteva alla 75 lat temu naród ten był świadkiem ostatecznego zniszczenia wileńskiego getta. W ten sposób zakończyła się zagłada tysięcy Żydów, która rozpoczęła się już 2 lata wcześniej. Tak jak w Księdze Mądrości, naród żydowski przeszedł przez zniewagi i katusze. Przypominamy te dni i prosimy Pana, aby nam udzielił daru rozeznania, aby odkryć w porę wszelkie nowe zalążki tej groźnej postawy, wszelkiej atmosfery powodującej martwicę serca pokoleń, które jej nie doświadczyły i mogłyby uginać się za śpiewem syren. Prieš 75 metus ši tauta matė galutinį Vilniaus geto panaikinimą. Tokiu būdu užbaigiant prieš 2 metus pradėtą 1000 žydų naikinimą. Kaip kad skaitome išminties knygoje, žydų tauta perėjo per pažeminimus ir kankinimus. Prisimindami šios laikus, prašykime Viešpatį, kad suteiktų mums įžvalgumo dovaną, kad galėtume laiku atpažinti pražūtingas užuomazgas,
pasirodančias įvairiais pavydalais, kurie atrofuoja to nepatyrusių kartų širdį, kad jie nepasiduotų sirenos giesmių vilionėms. Gesù nel Vangelo ci ricorda una tentazione sulla quale dovremo vigilare con attenzione. L'ansia di essere i primi. Jezus w Ewangelii przypomina nam o pewnej pokusie, wobec której musimy być uważni, czujni, gorącym pragnieniu bycia pierwszymi, górowania nad innymi, które może zagnieździć się w sercu każdego człowieka. Ile razy zdarzyło się, że jakiś naród, jakaś rasa uważała się za lepszych, z większymi prawami nabytymi, z większymi przywilejami, które należało zachować lub zdobyć. Jakie lekarstwo proponuje Jezus, gdy ten impuls pojawia się w naszym sercu i mentalności jakiegoś społeczeństwa czy też kraju? Stać się ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkim. Trwać tam, gdzie nikt nie chce iść, gdzie nic nie dociera, na najbardziej odległych peryferiach i służyć, tworząc przestrzenie spotkania z ostatnimi, z odrzuconymi. Gdyby władza się na to zdecydowała, gdybyśmy pozwolili, by Ewangelia Chrystusa dotarła do głębi naszego życia, wówczas globalizacja solidarności stałaby się rzeczywistością. Podczas gdy w świecie, zwłaszcza w niektórych krajach, pojawiają się na nowo w różnych formach wojny i konflikty, my, chrześcijanie, podkreślamy potrzebę uznawania drugiego człowieka, leczenia ran, budowania mostów, zacieśniania relacji i pomagania, by jeden drugiego nosił brzemiona. Kad atidžiai budėtume ir nepasiduotume jai, kuri gali užsimegzti kiekvieno žmogaus širdyje. Kiek kartų yra atsitikę taip, kad kuri nors tauta ima manyti esanti pranašesnė už kitą, turinti daugiau teisių nei kita, daugiau privilegijų išlikti arba užkariauti. Kokius priemonės siūlo Jėzus, kai pasireiškia tokios užuomazgos mūsų širdyje, ar kurios nors visuomenės arba tautos mentalitete. Tapti pačiu paskutiniu ir visų tarnu. Būtent ten, kur niekas nenori eiti, kur niekas neužklysta, pačiame atokiamiausiame užkampyje. Ir tarnauti, kuriant susitikimo erdves su pačiais paskutiniais, su atstumtaisiais. Jei galia tam tarnautų, jeigu leistume Evangelijai persmelkti mūsų gyvenimus, tuomet solidarumo globalizacija iš tiesų būtų tikrovė. Pasaulyje, ypač kai kuriuose šalyse, iš naujo randantis įvairioms karo ir konflikto formoms, mes krikščionys turime primiktinai siūlyti pripažinti kitą, gydyti žaizdas, tiesti tiltus, užmegzti ryšius ir padėti nešioti vieni kitų naštas. Tutaj na Litwie znajduje się wzgórze krzyży, gdzie tysiące ludzi przez wieki umieszczały znak krzyża. Zachęcam Was, abyśmy odmawiając modlitwę Anioł Pański prosili Maryję, żeby pomogła nam stawiać krzyż naszej służby, naszego poświęcenia tam, gdzie nas potrzebują, na wzgórzu zamieszkanym przez ostatnich, gdzie wymagana jest delikatna wrażliwość na wykluczonych, na mniejszości, aby oddalić od naszych środowisk i naszych kultur możliwość unicestwienia drugiego, tworzenia gett, dalszego odrzucania tych, którzy nas irytują i zakłócają nasze wygody. Jezus stawia w centrum dziecko, umieszcza je w równej odległości od wszystkich, abyśmy wszyscy czuli się sprowokowani do udzielenia odpowiedzi. Pamiętając o tak Maryi, prośmy ją, aby uczyniła nasze tak szczodrym i owocnym, podobnie jak jej. Yra kryžių kalnas, kur tūkstančiai žmonių nuo amžių statė kryžius. Kviečia jūs, kalbėdami viešpaties angelo maldą,
prašyti mergelės Marijos, kad mums padėtų pastatyti mūsų tarnystės kryžių, mūsų apsisprendimą būti ten, kur mūsų reikia, ant to kalno, ant kurio gyvena paskutiniai iš paskutiniųjų, kur reikalingas mūsų jautrus dėmesys atstumtiesiems, mažumoms, kad pašalintume iš mūsų aplinkos, iš mūsų kultūrų polinkį niekų paversti kitą, tęsti atstumimą tų, kurie mums nepatinka ir trukdo mūsų patogumui. Jėzus mažiausiai pastato į centrą, jį pastato mūsų visų akivaizdoje, kad jaustume atsakomybę atsiliepti. Prisimindami mergelės Marijos taip, prašykime, kad ir mūsų taip padarytų tokiu dosniu ir tokiu vaisingu kaip jos. Angelus Domini, nunciavit Mariae. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, poznali, przez Jego mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módlmy się za zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Drodzy bracia i siostry, chciałbym skorzystać z tej okazji, aby podziękować Pani Prezydent Republiki i innym przedstawicielom władz Litwy, jak również biskupom i ich współpracownikom za przygotowanie mojej obecnej wizyty. Moją wdzięcznością obejmuję tych wszystkich, którzy na wiele sposobów wnieśli swój wkład, także poprzez modlitwę. Specjalne pozdrowienia kieruję dla wspólnoty żydowskiej. Dziś po południu będę się modlił przed pomnikiem ofiar getta w Wilnie, 75. rocznicę jego zagłady. Niech Najwyższy błogosławi dialog i wspólne zaangażowanie na rzecz pokoju. Noriu visiems nuoširdžiai padėkoti už mano priėmimą jūsų šalyje. Dėkoju poniai prezidentei ir visiems tiems, kurie ruošė mano vizitą. Šiandien Vilniuje savo maldą pagerbsiu Vilniaus geto aukas. Visiems jums pažadu savo maldą. Wszystkim życzę dobrej niedzieli, dobrego obiadu i na końcu jeszcze zdanie po litewsku. Oczywiście aplauz wszystkich wywołało to. Tak miło, jak ktoś powie w ojczystym języku, taki gość szczególny. Pan z wami.
i z duchem Twoim, Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki, wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Dobiega końca Eucharystia sprawowana w parku Santakos w Kownie, której przewodniczył Ojciec Święty Franciszek, pielgrzymujący od wczoraj do Litwy. Drodzy Państwo, zapraszamy na wspólne spotkanie wraz z Ojcem Świętym jeszcze dzisiaj o godzinie 14. Będzie to spotkanie, nadal pozostajemy w Kownie, spotkanie w katedrze w Kownie z kapłanami, osobami konsekrowanymi i klerykami. O godzinie 14 bądźmy, zapraszamy serdecznie, aby towarzyszyć poprzez falę Radia Maryja i Telewizji Trwam Ojcu Świętemu, który pielgrzymuje wczoraj i dzisiaj po ziemi litewskiej. Żegnają się z Państwem ojciec Grzegorz Woś i ojciec Witold Hetner. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Miasteczko Praszka było bardzo dużo Żydów. Tylko jak przyszedł obóz, co mieli już ten moment, co mieli zamykać do obozu, to myśmy długo przetrzymywali tą Celinę z tym jej przyszłym mężem. Bohaterowie programu Świadkowie Historii opowiedzą nam, jak Polacy ratowali Żydów w czasie II wojny światowej. Audycję dofinansowano ze środków Muzeum Historii Polski w ramach programu Patriotyzm Jutra. Program Świadkowie Historii zapraszamy dziś o godzinie 15:50. Mojżeszu, jest rozpalony. Aaron opuścił miasto. To pewnie niemożliwe, by pokonał straże i przeżył. A jednak to prawda. Twierdzisz, że uciekł? Uciekł przed tobą. Groziłeś mu. Wolał zginąć na pustyni, niż mierzyć się z tobą.
Faraon Ramzes buduje potęgę Egiptu na wyzysku Izraelitów. Ich wołanie o pomoc zostaje wysłuchane przez Boga, który objawia się Mojżeszowi w gorejącym krzewie. Nakazuje mu on uwolnić Hebrajczyków i zaprowadzić do ziemi obiecanej. Mojżesz na nowo staje przed trudnym zadaniem. W swych staraniach może liczyć na pomoc brata Aarona. Kolejny odcinek serialu Mojżesz 10 przykazań, poniedziałek 22:10. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi realizuje specjalny plan rządu, w ramach którego wprowadzimy większe dopłaty do paliwa rolniczego. Tworząc Narodowy Holding Spożywczy, wesprzemy pozycję rolnika na rynku żywności. Zdrową trzodę chlewną z obszarów ASF przeznaczymy na zwiększenie rezerw strategicznych. Ułatwimy i zwiększymy sprzedaż detaliczną i bezpośrednią w rolnictwie. Wesprzemy rolnictwo na terenach górskich. Poprzez retencję i usprawnienie systemów melioracyjnych będziemy efektywnie walczyć z suszą. Zagraniczne komponenty w paszach zastąpimy polskimi. Ochrona, rozwój, wsparcie. Plan dla wsi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. W ten piękny, świąteczny dzień, Dzień Pański, zapraszamy, drodzy Państwo, na transmisję jubileuszu 80 lat urodzin księdza biskupa Antoniego Pacyfika Dydycza. Msza święta będzie transmitowana z parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Serpelicach w diecezji drohiczyńskiej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów telewizji Trwam, słuchaczy Radia Maryja z Podlasia, Serpelic. Już za chwilę rozpocznie się uroczysta Eucharystia jubileuszowa z okazji 80. urodzin księdza biskupa Antoniego Pacyfika Dydycza, seniora diecezji drohiczyńskiej. Ksiądz jubilat Antoni Pacyfik Dydycz przysłużył się bardzo dla całego Kościoła w Polsce, przysłużył się bardzo dla rodziny Radia Maryja. Chcielibyśmy się włączyć w tę modlitwę dziękczynną za 80 lat naszego pasterza. Niech nasze serca wzniosą się do nieba, dziękując za wszelkie łaski i za wszelkie dobro, które stało się za przyczyną Jego Ekscelencji księdza biskupa Antoniego Pacyfika Dydycza. Wszystkim życzę radosnej modlitwy, radosnego dziękczynienia. Poprosimy o pieśń na wejście. Wstajemy. Twoje święte
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pokój z wami. Wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości jubileuszowej, kiedy chcemy dziękować Panu Bogu w 80. rocznicę urodzin Jego Ekscelencji księdza biskupa Antoniego Pacyfika Dydycza, powita ojciec Tomasz Wroński, prowincjał warszawskiej Prowincji Ojców Kapucynów. To miłość Boża, to wdzięczność wobec Niego przyprowadziła nas dzisiaj do Serpelic, do tej małej wioski nad Bugiem, gdzie chcemy dziękować za dar naszego współbrata, za 80. urodziny jego. Tutaj jest nasze kapucyńskie gniazdo i tutaj jest także rodzinne gniazdo ojca biskupa. Zapraszam wszystkich do serdecznej modlitwy, do dziękczynienia i witam także tych, którzy łączą się z nami przez Radio Maryja i Telewizję Trwam. Zachęcam do gorącej modlitwy. O pasterskie słowo poprosimy Jego Ekscelencję księdza biskupa Tadeusza Pikusa, ordynariusza naszej diecezji. Ojciec prowincjał tak krótko powiedział, że ja nawet nie zdążyłem się zastanowić, co powiedzieć. Księże biskupie, ekscelencjo, drogi jubilacie i wszyscy zgromadzeni tutaj, a rzeczywiście przyszło sporo bardzo bliskich osób księdzu biskupowi. Dzięki też mass mediom będzie kontakt z całym światem. Księże biskupie, jubilacie, kiedy padło pytanie kiedyś, gdzie jest granica szczęścia ludzkiego, w jakim wieku? I na to pytanie była odpowiedź: nie ma granicy dla szczęścia. Bowiem tam, gdzie jest miłość, to ona nie kończy się. Ona zawsze trwa. I tam jest szczęście właśnie. Ponieważ ksiądz biskup rozpoczął urodziny, a urodziny trwają cały rok. Dlatego też, mimo że upłynęło trochę dni od tego czasu, od 24 sierpnia, to świętowanie trwa. Chciałbym użyć tutaj pewnego obrazu, który przybliży nam zasługi, owocność życia księdza biskupa. Dzisiaj obchodzimy rocznicę śmierci, 50-lecie świętego ojca Pio Kapucyna. I ten święty człowiek, charyzmatyk, stygmatyk, chciał przekazać małemu dziecku pewną naukę pokazującą na owocność życia ludzkiego. Jest taka scena w filmie, gdzie ojciec Pio, już jako starszy pan, idzie drogą polną. Z jednej strony rośnie zboże i z drugiej. A obok niego biegnie mała dziewczynka. I ojciec Pio zwraca się do niej i mówi: czy widzisz łany zbóż? Czy widzisz te kłosy? Niektóre z nich wyrosły bardzo, bardzo wysoko, górują nad innymi, dumne, pyszne. Otóż mówi do niej: te kłosy są puste, a obok kłosy pochylone, ciężkie, spracowane, utrudzone. I mówi: te kłosy są pełne ziarna. I kiedy my patrzymy tak na życie ludzi,
to nieraz spotykamy właśnie utrudzonych, zmęczonych, ale jakżeż owocne ich życie. I właśnie chciałbym tutaj przekazać wyrazy wdzięczności i jednocześnie uznania dla nie tylko długich lat życia, ale również przede wszystkim za życie owocne. Owocne życie, które możemy powiedzieć pełne ziaren. W Kościele, w życiu społecznym, nie tylko w Kościele diecezjalnym, ale również w Kościele powszechnym, w Kościele katolickim w Polsce. Jako zakonnik też przemierzał ksiądz biskup granice nie tylko państw, ale również i serc ludzkich. I za to dziękujemy Bogu dzisiaj, prosząc o błogosławieństwo na dalsze lata życia i posługi. Szczęść Boże. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy z czystym sercem mogli uczestniczyć w tej najświętszej ofierze. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie, do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty zawarłeś wszystkie nakazy świętego prawa w przykazaniu miłości Ciebie i bliźniego. Spraw, abyśmy zachowując Twoje przykazania zasłużyli na życie wieczne przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi Mądrości. Bezbożni mówili: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny, sprzeciwia się naszemu działaniu, zarzuca nam przekraczanie prawa, wypomina nam przekraczanie naszych zasad karności. Zobaczmy, czy prawdziwe są Jego słowa, wybadajmy, co będzie przy Jego zgonie. Bo jeśli sprawiedliwy jest Synem Bożym, Bóg ujmie się za nim i wyrwie go z rąk przeciwników. Dotknijmy go obelgą i katuszą, by poznać Jego łagodność i doświadczyć Jego cierpliwości. Zasądźmy go na śmierć haniebną, bo, jak mówił, będzie ocalony. Oto Słowo Boże. Bóg podtrzymuje całe moje życie. Bóg podtrzymuje całe moje życie. Wybaw mnie, Boże, w imię Twoje, mocą swoją broń mojej sprawy. Boże, słuchaj mojej modlitwy. Nakłoń ucha na słowo ust moich. Bóg podtrzymuje całe moje życie. Bo powstają przeciw mnie pyszni, gwałtownicy czyhają na moje życie. Nie mają oni Boga przed swymi oczyma. Bóg podtrzymuje całe moje życie. Oto mi Bóg dopomaga, Pan podtrzymuje me życie. Będę Ci chętnie składać ofiarę i sławić Twe imię, bo jest dobre. Bóg podtrzymuje całe moje życie. Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Najmilsi. Gdzie zazdrość i żądza sporu, tam też bezład i wszelki występek. Mądrość zaś zstępująca z góry jest przede wszystkim czysta. Dalej, skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Owoc zaś sprawiedliwości sieją w pokoju ci, którzy zaprowadzają pokój. Skąd się biorą wojny i skąd kłótnie między wami? Nie skąd inąd, tylko z waszych rządz, które walczą w członkach waszych. Pożądacie, a nie macie. Żywicie morderczą zazdrość, a nie możecie osiągnąć. Prowadzicie walki i kłótnie, a nic nie posiadacie, gdyż się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie.
starając się jedynie o zaspokojenie swych żądz. Oto Słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Bóg wezwał nas przez Ewangelię, abyśmy dostąpili chwały Pana naszego Jezusa Chrystusa. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus i Jego uczniowie podróżowali przez Galileę. On jednak nie chciał, żeby kto wiedział o tym. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie zrozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był w domu, zapytał ich: o czym to rozmawialiście w drodze? Lecz oni milczeli. W drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał 12 i rzekł do nich: jeśli kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkim i sługą wszystkich. A potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: kto przyjmuje jedno z tych dzieci w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Ekscelencje, przewielebni księża biskupi, czcigodni kapłani, drodzy współbracia w świętym Franciszku, drogie siostry zakonne, drodzy siostry i bracia, którzy uczestniczycie w tej liturgii tu w świątyni w Serpelicach, ale także wszyscy ci, którzy łączą się z nami poprzez transmisję w Radiu Maryja i telewizji Trwam. Ekscelencjo księże biskupie jubilacie Antoni, a także wielce szanowny panie Henryku Dydyczu, dostojny jubilacie. Od początku tej mszy świętej wybrzmiało, że takim jubilatem, który nas tutaj gromadzi, jest ksiądz biskup Antoni, ale z jego woli prosił, aby jego brata też, który w tym roku kończy 85 lat, włączyć w tę radość swojego jubileuszu. To jest święto 2 braci, którzy dziękują Bogu za dar życia, za dar powołania do życia nadprzyrodzonego w Bogu poprzez chrzest. Dziękujecie dziś Bogu, szanowni jubilaci, za dotąd przebytą drogę, a jest to droga imponująca, bo ten wiek nawet w ludzkim wymiarze oznacza sporo. W historii króla Dawida jest taki moment, kiedy król zaledwie objął już swoje panowanie nad całym Izraelem i pisze autor natchniony: zamieszkał w swoim domu i prawie rozżalił się, że Arka Boża mieszka w namiocie. Zawołał proroka Natana i wyjawił mu swój dylemat. Prorok spontanicznie odpowiada w ten sposób: uczyń wszystko, co zamierzasz, gdyż Pan jest z tobą. Ale następnej nocy Bóg objawił się Natanowi i oznajmił mu, że to nie Dawid zbuduje świątynię, dlatego że prowadził zbyt wiele wojen.
Poszedł więc król Dawid, po tym, gdy mu Natan objawił wolę Bożą, poszedł i usiadł przed Panem i mówił takie słowa: Kimże ja jestem, Panie mój Boże, i czym jest mój ród, że zaprowadziłeś mnie aż dotąd? To jest piękny moment prawdy i pokory Dawida, ale zarazem moment ukazujący jego niezwykłą zażyłość z Bogiem. Poszedł i usiadł przed Panem, sercem szczerym, otwartym i gotowym słuchać Boga. Z wielką wdzięcznością za to wszystko, co Bóg już do tej pory objawił w jego życiu. Przywołuję tę scenę i ten fragment Pisma Świętego, bo myślę, że dla jubilatów Henryka i Antoniego to jest podobna chwila, w której przedstawiają Bogu swoje dziękczynienie za wszystko, co dotąd. Czcigodny jubilat Henryk Dydycz urodził się w roku 1933. Wczesne dzieciństwo przypadło na lata II wojny światowej. Po wojnie ukończona szkoła podstawowa, liceum najpierw pedagogiczne w Leśnej Podlaskiej, potem ogólnokształcące w Białej Podlaskiej. Ukończone z powodzeniem studia ekonomiczne. W 1958 roku wziął ślub z Heleną. W kręgu miłości małżeńskiej przyszło na świat 5 dzieci. Czas pracy zawodowej to praca w bialskich zakładach meblarskich, gdzie awansował w ciągu lat aż do stanowiska wicedyrektora tego zakładu. Jak przekazał mi ksiądz biskup Antoni o swoim bracie, takie piękne i delikatne zdanie, pełne braterskiej miłości. W słusznym wieku brat Henryk przeszedł na emeryturę, nie zdradzając dalszych szczegółów. Obecnie mieszka w swoim domu razem z rodziną córki Jolanty i przekazuje najmłodszemu pokoleniu to, co może człowiek w takim wieku. A co może? Życiową mądrość i doświadczenie. Niejedną poradę, a nade wszystko chyba cichą modlitwę, która przed Bogiem ma wielką wartość. Drugi z dzisiejszych jubilatów to ksiądz biskup droheczyński, senior Antoni Pacyfik Augustyn Dydycz. Sam w życiorysie odkryłem, że imię z bierzmowania to jest Augustyn. Nigdy jakoś tego wcześniej nie miałem obecnego w świadomości. Urodzony w 1938 roku. To jest prawie w przededniu wojny. Kształci się w wielu miejscach. Po szkole podstawowej w Serpelicach, gimnazjum w Lublinie, niższe seminarium duchowe w Nowym Mieście nad Pilicą. Egzamin dojrzałości złożył w Krakowie eksternistycznie. W 1954 roku formalnie wstąpił do zakonu kapucynów w prowincji warszawskiej. W latach 1957-1963 studiował w Wyższym Seminarium Duchownym w Łomży. Zakonne śluby wieczyste złożył w 1961 roku. Święcenia kapłańskie przyjął w 1963, czyli dziś w tym roku przypada także 55. rocznica tych święceń. Bardzo wcześnie został przełożony, ponieważ już w młodym wieku w zakonie objawił wybitny charakter i przywódczy charyzmat. W latach 1967-76 był katechetą i duszpasterzem młodzieży w Białej Podlaskiej. Przez 2 kadencje był prowincjałem warszawskiej prowincji kapucynów od 1976 roku do 1982. W 1982 roku poprzedniego stulecia przyjął mnie do zakonu. Mówiliśmy o tym w zakrystii przed wyjściem do ołtarza. Ksiądz biskup powiedział, żebym o tym zbyt wiele nie wspominał. Ale fakt ma miejsce, stąd gdy ja dziś mówię ksiądz biskup, tak normalnie zwracam się per ojcze, bo jest faktycznie też ojcem
mojego pobytu w zakonie, mojej obecności tutaj, dlatego zawsze z wielką wdzięcznością to wspominam. W tym samym roku został definitorem generalnym naszego zakonu. Przez 12 lat pełnił tę posługę w Rzymie. 20 czerwca 1994 roku Jan Paweł II, święty Jan Paweł II, mianował go biskupem diecezjalnym diecezji drohiczyńskiej. A 10 lipca tego roku przyjął święcenia biskupie i odbył ingres do katedry drohiczyńskiej. Po 20 latach wspaniałej, owocnej służby dla diecezji i Kościoła w Polsce oraz dla umiłowanego przez siebie Podlasia, papież Franciszek przyjął jego rezygnację z urzędu biskupa diecezjalnego. Można by przytaczać jeszcze wiele szczegółów tej bogatej biografii. To są tylko zarysy, które mieszczą się w datach i pokazują ważniejsze fakty, ale one są przecież wypełnione pracowitą codziennością. Niech pewne rzeczy zostaną zamknięte w słowach króla Dawida, w pokornym zadziwieniu wobec hojności Bożej. Kimże ja jestem, Panie, że doprowadziłeś mnie aż dotąd? Mimo moich zasług, mimo zasług księdza biskupa, które tutaj wspominamy, jego wspaniałej współpracy z Bożą łaską, ale zawsze to słowo każdy może w swoim sercu odnieść do siebie. Kimże jestem, Panie, że doprowadziłeś mnie dotąd? Twoja łaska zawsze mi towarzyszyła. Może warto przytoczyć jeszcze jeden szczegół. Zawołanie biskupie w herbie biskupim to słowa wzięte właśnie z modlitwy króla Salomona w czasie inauguracji świątyni, którą wybudował z woli Bożej i polecenia swojego ojca Dawida. Populus tuus hereditas tua. Twój lud Twoim dziedzictwem. Czytamy w pierwszej Księdze Królewskiej. Wszak Twoim ludem, Twoim dziedzictwem są ci, których wyprowadziłeś z Egiptu, spośród tego pieca do topienia żelaza. Niech więc Twoje oczy będą otwarte na błaganie Twojego sługi i błaganie Twojego ludu Izraela, dla wysłuchania ich, ilekroć będą wołać do Ciebie. Bez cienia przesady można stwierdzić, że ksiądz biskup Antoni zawsze sam słuchał Bożego ludu o jego troskach, cierpieniach i radościach. I z pewnością jeszcze dziś w tych wszystkich sprawach, jak dobry pasterz, modli się do Pana. Nasi dostojni jubilaci przeżywają swoje święto razem, choć dzieli ich różnica 5 lat. Więzy krwi, więź braterska są także wpisane w drogę Boga przez nasze życie i w naszą drogę do Boga. Kiedy święty Mateusz opisuje powołanie i wybór 12 apostołów, podkreśla właśnie więzy krwi, przynajmniej wśród niektórych spośród nich. Pisze takie słowa, a oto imiona 12 apostołów, pierwszy Szymon zwany Piotrem i brat jego Andrzej, potem Jakub, syn Zebedeusza i brat jego Jan. A dalej następują ci apostołowie, którzy nie są spokrewnieni ze sobą. Pierwsze jest to powołanie do pójścia za Chrystusem, ale Bóg, który sam przeszedł przez ludzką rodzinę, pokazuje, że nie bez znaczenia są rodzinne więzy, pielęgnowane przez całe życie. Takie, które są dobrą ziemią dla wzrostu każdego powołania. Dziś szczególnie trzeba szanować te więzi, uszlachetniać je, aby w rodzinach było miejsce na to, co przychodzi od Boga i co do Niego prowadzi. Czy to w charyzmacie i powołaniu kapłańskim, zakonnym, czy to w powołaniu
małżeńskim, rodzinnym. Przyznam się, że kiedy ojciec biskup zaproponował, żeby właśnie te 2 jubileusze swojego brata i swój powiązać, miałem pewien kłopot, jak to wszystko właśnie powiązać w takim uroczystym dniu, żeby to właściwie wybrzmiało. Ale właśnie w tych słowach, które przed chwilą powiedziałem, sam zrozumiałem i zobaczyłem to pełniej, że jedno uzupełnia drugie. Te jubileusze nie są odrębne, ale są spójne, dzięki czemu widać pełniej powołanie do chrześcijańskiej doskonałości, bez względu na drogę. Czy idzie się drogą powołania zakonnego i kapłańskiego, czy drogą powołania do rodziny. Na końcu, czcigodni jubilaci, podziękowanie i życzenia. Krótkie. Dziękujemy wam, dostojni jubilaci, że zaprosiliście nas do waszej radości i dziękczynienia przed Panem. Nasza obecność dzisiaj tutaj, modlitwa, pewnie też i przyjęte komunie świętej waszej intencji, sprawowane msze święte za was, są wyrazem tej naszej życzliwości. A życzenia niech zainspiruje dzisiejsza Ewangelia. Obyście, szanowni jubilaci, stali się jak dzieci, prości i otwarci. I tacy pozwolili się przygarnąć w miłosne ramiona Jezusa. Tak chyba jest, że Bóg na czas naszego życia daje na ogół serce mężne, bo trzeba, zwłaszcza w biegu życia dojrzałego, trzeba walczyć, trzeba się zmagać z różnymi trudnościami. Ale na końcu chce, żeby to serce stało się bardziej podatne na Jego czułą miłość. I dlatego pierwszym biskupom, apostołom pokazuje prosty przykład dziecka. Niech więc łaska Pana zawsze wam towarzyszy jeszcze przez długie lata, a nam pozwoli cieszyć się razem z wami waszą obecnością. Bóg zapłać za Słowo Boże, a my teraz wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światły ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny w Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również dla nas, pod Poncjuszem Piłatem, został męczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak poznajemy Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia zmarłych
Otwórzmy nasze serca przed Ojcem, który jest w niebie, i zanieśmy do Boga naszą modlitwę. Nasz Zbawicielu, uczyń swój Kościół żywym znakiem zjednoczenia całej ludzkości i skutecznym narzędziem zbawienia wszystkich narodów. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Bądź zawsze z kolegium biskupów i naszym papieżem Franciszkiem. Udziel im daru jedności, miłości i pokoju. Ześlij obficie dary Ducha Świętego na odwiedzane przez papieża Franciszka ludy Litwy, Łotwy i Estonii. Ciebie prosimy. Niech nasza ojczyzna Polska w 100. rocznicę odzyskania niepodległości cieszy się troską o dobro wspólne wszystkich Polaków, byśmy umieli służyć w prawdzie, budując w ten sposób trwałe fundamenty dla kolejnych pokoleń. Ciebie prosimy. Obdarz swoim błogosławieństwem dostojnych jubilatów, Jego Ekscelencję księdza biskupa Antoniego Pacyfika Dydycza oraz Henryka Dydycza, by dziękując za dar życia, świadczyli, że Bóg jest miłością. Ciebie prosimy. Panie Jezu, Ty głosząc miłosierdzie, nawoływałeś swoich uczniów do życia w prawdzie i pokoju. Spraw, by media katolickie, Radio Maryja i Telewizja Trwam, docierając do wszystkich ludzi, mogli bez przeszkód ewangelizować. Ciebie prosimy. Udziel naszym bliskim zmarłym, szczególnie świętej pamięci Janinie i Michałowi, rodzicom jubilatów, chwały zmartwychwstania. Spraw, abyśmy się stali uczestnikami ich szczęścia. Ciebie prosimy. Otaczaj opieką nas, uczestniczących w dzisiejszych uroczystościach, byśmy mieli odwagę świadczyć o Chrystusie w swoich rodzinach, miejscach pracy, nauki i służby. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Wszechmogący Boże, i spraw, abyśmy wierni Twojej nauce cieszyli się nieustannie Twoją pomocą i zasłużyli na nagrodę życia wiecznego. Amen. Do ołtarza Bożego zbliża się procesja z darami. Dzieci z zespołu ludowego Małe Podlasie niosą kwiaty jako dar do ołtarza, dar naszej pracy, naszych rąk, tego wszystkiego, co daje nam Bóg w przyrodzie. Chleb i świeca, która spala się jak każdy z nas, oddając swoje życie Panu Bogu, abyśmy płonęli dla Jego chwały. Niesione są również 2 obrazy, wykonane przez pana profesora Stanisława Baja z Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Jeden przedstawia świętego ojca Pio, drugi biskupa Piotra Pawła Beniamina Szymańskiego z zakonu braci mniejszych kapucynów, które przekazuje uczniowi, wychowankowie księdza biskupa oraz harcerze bialscy tutaj do tej świątyni parafialnej w Serpelicach. Również przynosimy do ołtarza hostię, wino i wodę, które przemienią się w ciało i krew Chrystusa, abyśmy wszyscy mogli uczestniczyć w ofierze ołtarza naszego Pana. Prosimy pieśń na ofiarowanie.
się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z Twoją, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie dary swojego ludu i spraw, aby w sakramencie Eucharystii otrzymał dobra, które wierzymy z całego serca, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. W swoim miłosierdziu tak świat umiłowałeś, że zesłałeś nam jako Odkupiciela Twojego Syna. On stał się podobny do nas we wszystkim oprócz grzechu, abyś mógł to w nas miłować, co umiłowałeś w swoim Synu. Przez Jego posłuszeństwo odnowiłeś przymierze, które zerwaliśmy przez grzeszne nieposłuszeństwo. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełny są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na Ciebie na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże, uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy,
aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Niech On nas, pamiętaj Boże o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Tadeuszem, biskupem jubilatem Antonim, wszystkimi biskupami świata oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy z Twojej łaski odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Franciszkiem, ze świętym Janem Pawłem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie puść nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziem, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój Wam zostawiam, pokój mój Wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Ani nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie
Komunia święta rozdzielana będzie przy głównym ołtarzu i pod chórem w nawach bocznych.
Panu hymn śpiewajmy. Alleluja. I dobroć Jego wysławiajmy. Alleluja. Radośnie Panu hymn śpiewajmy. Alleluja. I dobroć Jego wysławiajmy. Wychwalajcie ze mną dzieła Bożej mocy. Alleluja. Wychwalajcie Pana nad wszystko na wieki. Alleluja. Radośnie Panu hymn śpiewajmy. Alleluja. I dobroć Jego wysławiajmy. Wychwalajcie Pana, aniołowie pańscy. Wychwalajcie Pana, zastępy niebieskie. Radośnie Panu hymn śpiewajmy. I dobroć Jego wysławiajmy. Módlmy się. Wszechmogący Boże, udzielaj nieustannie pomocy wszystkim, których posiliłeś swoim sakramentem, abyśmy dzięki sprawowanym misteriom doznali skutku odkupienia w naszym życiu przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Usiądźmy. Bardzo proszę o skierowanie słów, życzeń księdza prałata doktora Andrzeja Jakubowicza, dziekana sarnackiego, tutejszego gospodarza. Bardzo proszę. Przyszedł Jezus do świątyni i otrzymał zapytanie Piotra. Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci i pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał 100-kroć więcej teraz, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie, dzisiejszy jubilacie, wszyscy księża biskupi, kapłani, siostry zakonne, bracia zakonni, wszyscy zebrani na dzisiejszej uroczystości. Powołanie, jakim obdarzył Cię Jezus Chrystus, jest zawsze powołaniem żywym. Nie dokonuje się to tylko w dniu podjęcia wyboru, pójścia za Panem jako zakonnik, jako kapłan, ale dokonuje się to każdego dnia. Dzisiaj, gdy przeżywamy uroczystość wybitnie rodzinną, bo to rodzina gromadzi się wokół ołtarza, aby czcić wspaniały jubileusz księdza biskupa i jego brata. Gdy był ten jubileusz przygotowywany, to Rafał Bradanek przygotował ponad 100 najbliższych gości. Niektórych nawet nie znasz może bezpośrednio. I to się tu spełnia w tym momencie. Ewangelia. Opuściłeś tych, z którymi żyłeś, a Bóg obdarzył cię tak wielką gromadą.
i tych po mieczu, i tych po kądzieli, tych, którym dałeś życie przez sakrament, tym, których zrodziłeś przez Słowo Boże, przez Twoje działanie jako biskupa, jako wcześniej ojca, gdy głosiłeś Słowo Boże i przekazywałeś to wszystko, aby nie tylko być znanym, ale przede wszystkim by dawać to, do czego zostałeś powołany. Gdy dzisiaj mamy transmisję Radia Maryja, telewizji Trwam, ta rodzina jeszcze bardziej wzrasta. Cieszymy się z tego powodu, bo nie są to słowa na wyrost, ale to słowa są utwierdzone w rzeczywistości Twojego działania. Ja w imieniu kapłanów, dekanatu, wszystkich parafian, wszystkich wiernych z tego okręgu składamy Ci najserdeczniejsze życzenia. Życzeniami naszymi jest jedno pragnienie, żebyś zdążył nam przekazać to wszystko, czego się nauczyłeś i czego doświadczyłeś. Owszem, mamy wspaniałe książki, które mówią, drukują Twoje kazania, ale jeszcze nie ma tych książek, na które czekamy. Tej mądrości, którą wyrażasz w czasie spotkań, w czasie rozmów i tych prywatnych, i tych w szerszym kręgu. O to prosimy, o to się modlimy, żebyśmy mieli do czego wracać. Tak jak średniowieczna Europa mogła wracać do świętego Benedykta z Nursji, do Augustyna, do Tomasza z Akwinu, tak byśmy i tu mogli w przyszłości wracać do Twojej mądrości. Dołóż starań, aby to życzenie i pragnienie, nie tylko moje, ale wielu z nas tu zebranych, myślę, że może wszystkich, by to się spełniło, byśmy nie stracili tej wielkiej mądrości, którą nabyłeś i którą, daj Boże, jak najpełniej byś przekazał. Szczęść Boże. Swoje życzenia przekażą teraz dzieci, młodzież z zespołu Małe Podlasie, z Siemiatycz, w pięknych strojach, kiedy możemy obserwować ich artystyczne tańce, śpiewy, zawsze serce nasze rośnie i duch również, więc księdzu biskupowi złożą życzenia pan burmistrz Siemiatycz Piotr Siniakowicz z panią dyrektor Siemiatyckiego Ośrodka Kultury i dzieci. Zapraszam. Ekscelencjo. Tutaj podejdźcie na środek. Tutaj, proszę bliżej. Jeszcze. Zapraszamy. Ekscelencjo, czcigodny jubilacie, w imieniu mieszkańców Siemiatycz chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia nieustających łask Bożych, zdrowia i pogody ducha. Szczęść Boże. Są również z nami dzieci ze szkoły w Serpelicach, szkoły, która w tym roku przeżywa swój jubileusz, szkoły, którą ukończył ksiądz biskup, choć często mówił, że ona była pod górkę i w innym miejscu, ale teraz ma piękną nową siedzibę, dlatego zapraszam dzieci wraz z panią dyrektor, panem wójtem. Bardzo proszę. Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie, z okazji Twoich urodzin w imieniu samorządu gminy Sarnaki, wszystkich nauczycieli, pracowników szkoły podstawowej w Serpelicach, również rodziców, uczniów, składam najserdeczniejsze życzenia obfitości łask, błogosławieństwa Bożego na każdy dzień życia i wytrwałości w podążaniu drogą Bożą. Życzymy wszystkiego, co najlepsze, najpiękniejsze i najciekawsze. Niech nigdy nie brakuje szczęścia, zdrowia i pomyślności.
Niech zawsze czekają na Ciebie życzliwi i otwarci ludzie. Ekscelencjo, w tym roku obchodzimy 100. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę, a także 150-letnią rocznicę powstania szkoły podstawowej w Serpelicach. Jubileusz ten będzie doskonałą okazją, by opowiedzieć dzieje naszej szkoły, często mniej znane historie lokalne. W związku z tym mam zaszczyt z tego też miejsca bardzo serdecznie zaprosić księdza biskupa, zaszczytnego absolwenta naszej szkoły, na tę uroczystość w dniu 30 września 2018 roku. Jednocześnie zwracam się tu z prośbą o celebrowanie mszy świętej w tutejszym kościele, a także poświęcenie tablicy pamiątkowej na budynku szkoły. Zapraszam również bardzo serdecznie księdza biskupa Tadeusza Pikusa na tę uroczystość, będzie nam bardzo miło. Zapraszam wszystkich uczniów, rodziców, ojców zakonnych, księdza proboszcza tutejszej parafii, absolwentów naszej szkoły, wszystkich zgromadzonych. Serdecznie zapraszamy tu wspólnie z panem wójtą i z przewodniczącą Rady Gminy. Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękujemy. Proszę o kilka słów, które skieruje do nas pan Stanisław Iwanicki w imieniu wielu setek, a nawet tysięcy wychowanków z różnych miejsc, których ksiądz biskup jeszcze jako ojciec zakonny katechizował i nauczał. Bardzo proszę tutaj. Wielce czcigodny księdze biskupie, dostojny jubilacie, nasz znakomity nauczycielu i wychowawco, szanowni zgromadzeni. W imieniu uczniów, wychowanków i przyjaciół przypadł mi w udziale zaszczyt złożenia księdzu biskupowi najserdeczniejszych życzeń i wyrazów najwyższego szacunku. Czynię to z wielką radością i satysfakcją, ponieważ życzenia te kieruję do jednego z najwybitniejszych i najbardziej zasłużonych synów polskiej ziemi, wielkiego kapłana, erudyty, perfekcyjnego znawcy historii i literatury, prawdziwego człowieka renesansu o ogromnej kulturze osobistej, gorącego miłośnika Polski, odważnego proroka naszych czasów, duszpasterza, który na trwale zapisał się już w panteonie najznakomitszych kaznodziejów, stając się naturalnie twórczym kontynuatorem wielkiej misji księdza Piotra Skargi. Człowieka, którego wiara, posługa i zaangażowanie nierozerwalnie utożsamiają się z historią naszego kraju i Kościoła. Pozwolę sobie również na szczególny sposób wyeksponować wyjątkową maestrię słowa księdza biskupa, połączoną z delikatnością ujmowanych nawet najtrudniejszych, najbardziej skomplikowanych problemów. Dostojny jubilat, zabiegając bowiem o prawdę, dobro i moralność, zachęca nas zarazem do autorefleksji, inspiruje do odpowiedzialnej pracy na rzecz wspólnego dobra, a w konsekwencji Boga. Parafrazując słowa poety, szczęśliwy to naród, który wydał takiego duszpasterza i w trudach swoich nie kroczy w milczeniu. Przez te minione lata ojciec Pacyfik Zakonnik i biskup Antoni stał się dla swoich wychowanków i uczniów powiernikiem, przewodnikiem duchowym, życzliwym doradcą w sprawach różnego rodzaju, wagi państwowej, ale i osobistej, rodzinnej, prywatnej, zawodowej. Byłeś i jesteś zawsze do naszej dyspozycji, bez względu na okoliczności. Stanowisz niezachwiane wsparcie, prawdziwą opokę.
Jednocześnie nasz duchowy przewodnik zobowiązywał nas, aby codziennie zadawać sobie pytania, czy ulegając towarzyskim konformizmom, współczesnym ateistycznym trendom, modzie, karierze zawodowej, wygodzie codziennego życia, respektujemy granice zakreślone przez Ewangelię oraz na ile ustępstw, przyzwolenia i milczenia można sobie pozwolić, by nie zatracić swojego chrześcijaństwa. Na ile kompromisów się zdecydować, by nie przejść na stronę zła. Czy pomyślnie zdaliśmy egzamin dojrzałości z wiary i życia, jakich nas uczyłeś? Czy dawaliśmy świadectwo? Jestem pewien, że nie stoimy obojętnie przy drodze, którą biegnie nasze życie. Spotkaliśmy się w dniu dzisiejszym w najpiękniejszym zakątku Polski, na Podlasiu, w rodzinnych stronach księdza biskupa. Tutaj Stwórca stworzył najwspanialszą świątynię. Tak traktujemy na Podlasiu nieujarzmioną żywiołową rzekę Bóg z jej ostrymi zakolami i starymi porośniętymi rozlewiskami oraz lasy podlaskie wraz z ich przejmującą ciszą, urzekającymi odgłosami przyrody, fascynującymi krajobrazami, nadzwyczajnymi mieszkańcami, ich zwyczajami, kulturą, sposobem bycia, uduchowionym klimatem rodzinnym. Na Podlasiu można bezpośrednio zaznać tego, czego w takim stopniu i w takim zakresie nie doświadczy się w innych regionach naszego kraju. Człowiek tutaj nigdy nie czuje się samotny, zawsze jest u siebie. I właśnie w takiej atmosferze można poczuć bliskość Boga, powierzyć Mu najskrytsze sprawy, marzenia, kłopoty. To właśnie przede wszystkim dzięki takim znamienitym indywidualnościom, jak nasz jubilat, ta ziemia, ta podlaska ziemia jest właśnie taka wyjątkowa. Ekscelencjo, życzymy Ci, aby w tej misji kształtowania katolickiego oblicza Polski, patriotyzmu, moralności każdego Polaka i całego naszego narodu nie zabrakło i opieki Chrystusa, najwyższego kapłana i przyjaciela oraz Jego Matki Maryi, której obecność, jak wielokrotnie podkreślałeś, wnosi zarówno harmonię, ład moralny, jak i duchowy, rodzi zaufanie jednych do drugich, co dla nas wszystkich, również tutaj dzisiaj obecnych, jest bardzo ważne, niezwykle istotne. Dostojny jubilacie, dziękując za wszelkie dobro, jakiego doświadczyliśmy, jednocześnie życzymy wszelkiej łaski Bożej, zdrowia i spokoju. Niech opatrzność pomnaża Twoje siły w codziennej trosce o lud Twój, dziedzictwo Twoje i niechaj pozwoli cieszyć się owocami Twojej szlachetnej, wieloletniej, niezwykle intensywnej działalności. Ad multos annos. W herbie dostojnego jubilata księdza biskupa są słowa Populus tuus hereditas tua, lud Twój dziedzictwem Twoim. Do tych słów nawiązał ksiądz biskup, witając Ojca Świętego w Drohiczynie 10 czerwca 1999 roku, mówiąc: nie rodzi się tu bujna pszenica stokrotna, nie błyszczą tu hucele, podhalańskie hafty, nie ma portów wspaniałych węgla ani nafty. Jest wszakże pewien sekret, który sprawia, że ta ziemia jest nam droga, a tym sekretem jest człowiek. Bardzo proszę o skierowanie do nas słów przez komandora Zakonu Bożego Grobu w Jerozolimie, pana Czesława Sudewicza. Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie, komandorze z gwiazdo Zakonu Świętego Grobu Bożego w Jerozolimie. W dzisiejszym dniu chciałbym przyłączyć się do składanych ekscelencji księdzu biskupowi życzeń błogosławieństwa Bożego, darów Ducha Świętego, zdrowia duszy i ciała. Chciałbym także kolejny raz podziękować dobremu Bogu za wspomożenie posługą dzisiejszego jubilata, zarówno mojego pokolenia, jak i pokoleń młodszych. Czasy, w którym przyszło nam żyć, charakteryzują się wyjątkowym naporem zła. Nie tylko tego porażającego przemocą, siłą czy bronią, ale tego przebiegłego, oferującego fałszywy obraz świata, człowieka, dobra i piękna.
Do niedawna funkcjonowanie społeczeństw wyjaśniano walką ras albo klas, a człowieka kazano widzieć jedynie jak myślące zwierzę. Dziś mówi się o walce płci, których ilość liczy się już na dziesiątki, kusi się nas perspektywą realizacji mnóstwa zmyślonych praw człowieka, zło jest krzykliwe, tęczowo-kolorowe. Tymczasem od 2000 lat istnieje inna koncepcja człowieka, społeczeństwa i świata. Człowiek nie jest jedynie przedstawicielem swojej płci czy klasy społecznej, ale dzieckiem Bożym. Każdy z nas jedynym i niepowtarzalnym. Życia społecznego nie napędza ścieranie się przeciwieństw, ale wzajemne noszenie swoich brzemion. Zasadą świata nie jest walka o byt, ale miłość. Ekscelencja ksiądz biskup za moich szkolnych lat jako ojciec Pacyfik miał w naszej młodzieńczej formacji miejsce przy katechezie, kazaniach, konfesjonał, wyprostował wiele krętych ścieżek, wyjaśnił wiele wątpliwości, pobudził do myślenia w duchu prawdy, później kontynuował rozpoczęte dzieło jako biskup, o którym zawsze myśleliśmy i mówili nasz. I dlatego właśnie dziękujemy Bogu za ekscelencję księdza biskupa, który nas od czasów szkolnych formował w duchu chrześcijańskim, za dobrego pasterza, który po ojcowsku budował wokół siebie dobro, a kiedy trzeba, po rycersku ze złem walczył.